langsung kita mulai aja ya daripada lama-lama. Oke lah guys, itu yang pertama ada ini. Yang pertama ada Play-Doh slime yang mini. Ini si Olep. Ini bagus loh, nggak kayak muka aku loh bagusnya. Nggak boleh disebelah kami. Wow, sebentar ya guys, teksturnya enak. Teksturnya enak banget ya guys. Aja lagi Jiggly watery banget. Tuh 2, 3 Jiggly watery banget. Langsung kita mulai lagi. Tuh lah, sekelut keningin. Boleh gili. Ini maksud. Kita maaf ya tadi handphonenya jatuh. Nah, nanti jatuh lagi. Maaf ya, handphonenya tadi jatuh. Kami soalnya jelek. Oh ya guys, slime kami warna biru. Mau satu lagi. Oke guys. Kemudian kita kalau ini sudah ya. Kemudian kita mau ambil slime yang ini. Yang guys. Keras maaf, soalnya udah lama, udah 5 tahun yang udah 5 tahun yang lalu. Ini rambut tuyul. Udah guys. Cepet. Ini udah 5 tahun yang lalu. Maaf banget kami nunjukinnya lagi tuh. Tapi masih enak kok dimainin, teksturnya jiggly watery banget. Padahal nggak jiggly sih. Iya sih. Ketawa kami. Pau. Oke, kita mulai lagi. Oh ya guys, pokoknya ini aja. Dan serius. Dan yang ketiga terakhir. Jiggly watery banget. 1, 2, 3. Watery banget. Bagus. Ini namanya es krim lebih nikmat. Wow. Ini kalian punya nggak slime mini kayak gini, kayak tai upil? Betty pernah loh makan tai upil. Tai upil ya. Wow. Jiggly watery banget. Ibu Betty berak. Wow. Kami punya teman namanya itu Galang. Dia itu suka bilang wow. Dan juga dia suka bilang bel. Kemudian ada satu lagi yang dia itu habis teruk kayaknya. Yaitu Andi namanya. Dia tuh sering gini. Dia itu apa katanya itu punya itu idapan. Sakit kayaknya itu. Memang dia lihatkan gitu. Aku nangis lihatnya. Aku nangis banget lihatnya. Di aku sampai warna biru. Tuh sama baju. Jiggly watery banget. Oke guys, sampai di sini dulu ya video kami. Jangan lupa like,